Ndenze njani dadethu kwenza uhlala ukhululekile, wonwabile, uzibone kuba ubalulekile? Andithandi xa ndikubona undandathekile, uqumbile emphefumlweni, uxhelekile. Ngendithi ungumntu ofanayo wam, khahleze kuthi kanti ndiyaziqhatha ezi zimvo ndinazo ngawe zezexeshana. Kaloku andifuni kukonwabisa umzuzwana, sekuthi sakuthi tyeshe sobabini mna kuwe ndibe ngusathana. Inyoronyoro le nto engenanyani, ubuqu benyoka. Ndifuna ukuhlala ndikuvuyisa noba la matyenjane zama ukuzibika kuba ubaxelele hayi nolwam uthando luthathiwe. Molweni, ndiyanibulisa. Okay ne, niyamazi ugawulayo? HIV. HIV. No, ubaqedile. Uyayazi lo mntu? HIV. Lona eyakhiwe. Uyayazi lo wesi? Ithengisa phi? Okay, hayi ungayitholi etho Ihlala okanye limode. ebheshini okanye ebharini. Ihlala limode. For free. Ihlala kunotsitsi. Ihlala kunotsitsila loo nto. Mamelani ke le nto kuthiwa ngugawulayo. Nam nje. Nam Yinkuntseli Naye yem basemode. Umakoyi iqibi, inkalakatha umphathi, kukhalwa ngayo umhlaba jikelele, sekunga ngathi kuhlatshelwa umhobe, kuxakwe nosomaqhingana odyakalashe, uhlela ugungqa udunyangeke, ziyafika ezinye zigqwigqwise phinde zinyamalale, wena uthe chungo lofutha uleqanga, uncikiza igazi okwencukutha ugqamanga, uluma uvuthelo impuku sigqiba singaqondanga, ulele empokozweni usigaqele kwintandane ucaci, ulele empokozweni uyazimela uthatha ixesha ukuvela kumhlaba jikelele, ukhetha uzombelela gawulayo inene awudinwa, ulikhoboka lobufe engenalusini, komdala nomncinci awunamkhetha, ukhathali imini nobusuku, usebenza ulali, udala abahlolo nabahlolokazi nento entsha uvali, kumhla nezolo kutyalwa isidumbu ngenxa yakho gawulayo, akukho ndawo yokutyala ingqolowu, unobangela nguwe gawulayo, uhlala umpopoza umthombo wenyembezi ngenxa yakho gawulayo, silala sivuke wena uhlala uhleli emjandini gawulayo. Molweni, molweni, niphilile? Hey. Okay, imfundo sisitshixo sazo zonke ingcango, ayikhethe bani ngomdala nomncinci, uhlale enxanelwe imfundo. Isikolo ngumlambo omkhulu ohlala umpompo ulwazi, ootitshala bayalunikela nabalo enxanelweyo, uthi aye kusela ingqondo izale mpu abe ngumntu ebantwini. Umntu ngamnye uzimela ngenkqayi elangeni, akukho kwaliphandelenye esikolweni, xoxo nexoxo liyazigxumela ukuya encwadini, akukho namnye ofuna ukutshona emhadini. Xa ungafundanga kuyafana noba usesihogweni, uhlala nje ube ngungantweni, uhlala esirhoxweni ube ngutywaleni, ekugqibeleni uyoqhekeza ezivenkileni. Xa ungafundi wena ngabe uthembele ngantoni na? Xa usuba ngumahlaleli ungaziphandeli, ulindele ingomso lakho loba njani na? Mzontsundu, masikhumbuleni, akusosifo kaloku le nto ayosuleli ibhayibhayeni.